Hia rät Johan Dyck. Dit es daut achte Program vom Katechismus. En de latste Wäakjen hab ekj besondasch äwa dän Katechismus jerät. Wie sent vondoag bie de tweede Aufdeelunk von onsen Heilaunt sien Lieden un Stoawen. Un wie fangen doa met de 10. Froag aun. Un de Froag jeit soo: Waut haft de Har entlich fa ons jedonen? Un de Auntwuat es hia: Hee es jestorwen fa onse Sinden, de Schreft no. Daut jeft eenje Menschen, dee finjen daut goanich wichtich, daut Jesus emol jestorwen es, oba see sajen, siene Lia wia daut Aulawichtichste. Ekj denkj hia noch trigj aun mienen Schwäaja. Mien Schwäaja wia kjeen Christ. Hee wia kjeen Kjint Gottes. Oba hee haud grooten Respakjt fa de Lia von Jesus, daut waut hee emma de Menschen lieren deed, wan hee derch de Darpa trock. Un hee jleewd, daut de Lia daut Aulawichtichste wia un nich sien Stoawen. Hee kjikjt opp Jesus sien Stoawen mea soo aus opp daut Stoawen von irjent een Mensch. Un hee fruach mie emol: Waut wia wichtja, Jesus siene Lia ooda Jesus sien Stoawen? Na jo, daut wia een bät eene schwoare Froag. Oba ekj must am sajen, daut Jesus sien Stoawen noch soogoa wichtja wia aus siene Lia. Un de Grunt doafäa es dit: Wan Jesus ons bloos jelieet haud, oba nich fa ons jestorwen wia, dan wudd siene Lia nuscht halpen, wiels wie wudden aula sowieso veloaren gonen. Wuarom, frajchst du veleicht? Wiels onse Sinden opp kjeenen Wajch betolt wieren. Un jieda Mensch mott fa siene Sinden stoawen, wan kjeen aundra fa am jestorwen es. Un daut brinjt ons dan krakjt no dän Jedanken, wuarom wia daut soo wichtich, daut Jesus fa ons stoawen wudd? Aus Jesus hia opp Ieed wia un romreisen deed met siene Jinja toop, dan säd hee aun eenmol, daut de Menschensän jekomen wia to stoawen. Daut wullen je siene Jinja goanich hieren. Un ekj denkj hia nu jrod aun Petrus. Aus Jesus daut emol to am jesajcht haud, dan säd hee: Oba niemols, daut saul die niemols passieren. Un waut säd Jesus to am? Hee dreid sikj no am un hee säd: Go von mie, du Soton, du west nich daut, waut Gott well. En aundre Wieed, Petrus haud sikj vom Soton brucken loten, om dise Wieed uttodrekjen, daut hee nich stoawen sull. Un en de latste Tiet, waut Jesus hia opp Ieed wia, sajcht de Schreft ons, daut hee no Jerusalem gonen must. Hee feeld sikj doahan jedrungen. Hee must doahan gonen. Wuarom? Wiels hee wist, daut hee doa stoawen must. Jesus must stoawen. Doatoo wia hee jekomen. Un doawäajen es dit soone wichtje Woarheit, wan et doa sajcht, hee es jestorwen fa onse Sinden, de Schreft no. Wiels daut haud uk de Schreft verhäa profezeit, daut doa een Erleesa komen wudd, waut fa de Menschen stoawen wudd. Daut brinjt ons dan no de 11. Froag. Waut bediet eejentlich de Doot vom Harn? Un de Auntwuat es hia: Een Opfa fa de Sinden von de gaunze Welt, wuaderch hee fa de Eewichkjeit volkomen jemoakt haft deejanje, waut jeheilicht woaren. De ieeschte Froag, waut ons hia veleicht kjemt, es: Waut bediet een Opfa fa de Sinden? Dan daut es je, waut Jesus wia. Dan mott wie trigjgonen no daut Oole Tastament. Doa säd Gott to de Juden, see sullen veschiedne Sorten Opfa brinjen. Een Opfa es een Jeschenkj. Daut es waut, waut ekj brinjen doo, waut ekj niemols wada trigj haben well, waut ekj gaunz oppjäwen doo. De Juden sullen mearere Sort Opfa brinjen. Eene Sort Opfa wia daut, waut Dankboakjeit utdrekjen deed fa daut, waut Gott an jeschenkjt haud. Foaken wia daut de Wien von äa Wiengoaden, ooda daut Jetreid von äare Flekja, ooda daut wieren uk Lama ooda Schop ooda Kosen von äare Häaden. Dee brochten see uk aus een Dankopfa. Dan wia daut tweede een Sindenopfa. Aule Juden wisten, daut see ver Gott schuldich wieren. Un daut weet wie uk, daut wie uk Sinden han un daut wie ver Gott schuldich sent. Un doawäajen sullen de Menschen fa äare Sinden Opfa brinjen. Daut meent, see brochten een Laum, un daut wort fa äare Sinden dan jeschlacht un vebrent. Un waut daut deed wia, daut Gott dan soo to sajen de Uagen tookneep äwa dee Sind, wan hee daut Opfa sach. Hee sach doaderch, daut de Menschen daut leet wia, un daut see opp dänjanjen luren deeden, waut noch eemol daut volkomne Opfa sennen wudd, waut aul de Sinden betolen wudd. Un nu rät daut hia doavon, daut Jesus een Opfa wia fa de Sind, wuavon de Bibel rät. Doa kjemt oba noch eene Froag. Waut meent daut, wan et hia sajcht, hee haft volkomen jemoakt deejanje, waut jeheilicht woaren? Un dit passieed en de Eewichkjeit. Woo sell wie daut nu vestonen? Soo aus ekj de Schreft vestonen doo, wia daut soo. Aus Jesus en de Eewichkjeit, aus hee noch biem Voda wia, sikj wellich erkjläad, no dise Welt to komen un aus een Mensch jebuaren to woaren, hia to läwen un fa de Menschheit to stoawen, deed hee doa aul ver Gott, aus hee dise Entscheidunk muak, fa de Menschen soo to sajen stoawen. Hee storf dan aul en de Eewichkjeit. Nu sajcht daut, daut en de Eewichkjeit deed hee aul deejanje volkomen moaken, waut jeheilicht woaren. Woo kaun eena daut nu toopbrinjen? Ekj kaun daut soo seenen, daut aus Jesus fa aul de Menschen stoawen deed, dan muak hee an, soo to sajen, volkomen ver Gott. Daut meent, aul de Menschen, waut derch Jesus wudden erleest woaren, waut de Erleesunk wudden em Gloowen aunnämen un sikj heiljen loten, daut meent, äa Läwen veendren loten, dee haud hee ver Gott volkomen jemoakt. Oba du sajchst veleicht, ekj sie oba goanich volkomen. Ekj hab noch soo väl Sinden un ekj doo jieda Dach sindjen. Woo kaun ekj een volkomna Mensch sennen? Un soo sajcht et hia oba. De Auntwuat noch eemol. Een Opfa fa de Sinden fa de gaunze Welt, wuaderch hee fa de Eewichkjeit volkomen jemoakt haft deejanje, waut jeheilicht woaren. Nich jieda Mensch es ver Gott volkomen. Gott sitt bloos deejanje volkomen aun, waut Jesus en äa Läwen oppjenomen haben, dee derch sien Bloot rein jeworden sent. Dan kjikjt Gott opp daut Bloot un hee kjikjt nich opp ons. Hee kjikjt opp daut Bloot, waut ons rein jemoakt haft. Un dan sajcht hee, dee sent volkomen en siene Uagen. Oba woo sell wie daut dan toopbrinjen, wan wie noch jieda Dach finjen, daut wie sindjen doonen, en de Jedanken, en de Wieed, en de Doten? Daut kjenn wie dan soo vestonen, daut wie sellen ons heiljen loten, wiels daut heet hia, deejanje, waut jeheilicht woaren. Du kaust daut weeten, daut Gott die aunjenomen haft, wan du mol disen Schrett no Jesus jedonen hast. Du hast Buße jedonen, du hast am aunjenomen, du hast daut aunjenomen, waut hee fa die jedonen haft, aus hee fa die jestorwen es. Un du kaust daut weeten, daut du een Kjint Gottes best. Un weetst du, de Unjascheet en dien Läwen woat dan nohäa sennen, du woascht een Velangen han, een reinet Läwen to fieren. Du woascht een Velangen han, jeheilicht to woaren. Un dee krakjt sent hia jemeent, dee sent volkomen jemoakt worden aul en de Eewichkjeit, aus Jesus dise Entscheidunk muak, un wie kjennen ons doaraun freien. Doamet komen wie dan no de 12. Froag. Wanea haft sien Lieden aunjefongen? De Auntwuat doatoo es, en de Nacht, aus hee von Judas verrot wort, em Goaden Getsemane, doa wort siene Seel bat em Doot betriebt. Wan wie aun dän Owent denkjen, ea hee storf, ver Jesus siene Kjriezijunk, dan see wie, woo hee met siene Jinja toop daut Owentmol fieed. Dan naum hee an un jinkj no dän Goaden Getsemane. Un doa fungen soo rajcht siene Lieden aun. Oba dise Lieden, wuaderch hee doa em Goaden derchjinkj, wieren gaunz aundasch aus de Lieden aum näakjsten Dach. Dit wia een Lieden, waut siene Jedanken un siene Seel sea bedrekjen deed. Een aundra Mensch wudd fuaz sennen errsennich jeworden, wan dee daut erläft haud, waut Jesus doa em Goaden lieden deed. Hee must dise schwoare Tiet auleen derchgonen. Siene Jinja schleepen je aula. Dee deeden nich bäden, soogoa wan hee an säd: "Doot doch bäden un met mie toop wachten." See wieren oba aula väl too schleeprich, un see worden daut nich en, waut fa eene schwoare Tiet äa Har hia haud. Hee bäd un hee runk met Gott, un hee säd: "Wan et dienen Wellen es, dan lot doch dit Kuffel von mie gonen. Schenkj daut doch, daut ekj dit Kuffel doch nich drinkjen mucht. Oba ekj well nich mienen Wellen." Daut wiest ons, daut Jesus hia derch eene sea schwoare Seelenangst jinkj, hia en disen Goaden. Un daut brinjt ons no de 13. Froag. Woo kaum hee dan en soone Doodesangst? Un de Auntwuat es: De Herr schmeet aul onse Sinden opp am. Ekj stal mie daut soo väa, daut doa, aus hee opp Kjnees lach un aul dise Laust opp am kaum, daut siene Jedanken opp eemol aul dee Jedanken wieren, waut veschiedne Menschen en dise Welt han, wan see eenen grooten Fäla ooda eene groote Sind begonen han. Denkj mol no, hee must dee Jefeele han, waut een Merda veleicht haft, wan de Rechta am sajcht: "Du best toom Doot veuadeelt." Hee must dee Jedanken han, waut soone Menschen han, waut schwoare Sinden opp äa Jewessen han, un äa Jewessen ploagt an soo sea, daut see sikj muchten daut Läwen nämen, wan see gaunz vetwiewelt sent. Soone Jedanken kaumen äwa Jesus äwa, aus hee doa opp Kjnees lach. Un de Bibel sajcht ons, daut groote Blootdreppen ut siene Stiern rutkaum, waut soo aus Schweet wia. Daut wiest ons, waut fa eene Doodesangst hee haud. Wuarom wia daut needich? Daut wia bloos doawäajen needich, wiels Gott de Sinden von dise Welt aule opp am nopp läd, un wie wieren schult doaraun. Onse Sinden worden aun däm Dach opp am jelajcht. Un doawäajen sajcht et en 2. Korinta 5,21: "Hee haft dän to Sind jemoakt, waut kjeene Sind haud, soo daut wie derch am kunnen dee Jerajchtichkjeit woaren, waut ver Gott jelt." Hast du Gott aul emol doafäa jedankt, daut Jesus aun disem Owent doa em Goaden fa ons soo jeläden haft? Daut brinjt ons dan no de 14. Froag. Waut kaum dan no sien Seelenlieden? De Auntwuat es: Hee leet sikj jefangen nämen, veuadeelen un dan dän heidnischen Rechta Pontius Pilatus dän Doot äwajäwen. Hia sent dree sea wichtje Wieed. Hast du dee jemoakjt? De dree Wieed sent: Hee leet sikj. Dee sent wichtich, wiels dee utdrekjen, daut Jesus sien Läwen en siene ieejne Macht haud. Kjeena naum daut von am, hee gauf daut friewellich opp. Un doawäajen heet daut, hee leet sikj jefangen nämen, hee leet sikj veuadeelen, hee leet sikj von dän heidnischen Rechta dän Doot äwajäwen. Jesus säd emol: "Kjeena nemt daut Läwen von mie, ekj jäw daut friewellich fa de Sinden von de gaunze Welt." Eenje Menschen froagen: "Wuarom deed Jesus sikj nich veteidjen? Wuarom deed hee nich waut, toom daut aula opphoolen, daut hee nich stoawen must?" Weet jie, Jesus haud daut sea goot kunt. Aun däm Owent doa em Goaden, aus Judas met de Soldoten vom Huagenpriesta kaumen, dan naum je Petrus daut Schwieet un hee schluach dän eenen Huagenpriesta sien Kjnajcht daut Ua auf. Jesus säd to Petrus: "Doo dien Schwieet wada wajchstäakjen, daut bruck wie hia goanich." Un dan säd hee doa waut sea moakjwieedjet, un daut wia dit. Hee säd: "Kaun ekj nich von mienen Voda 12 Legionen Enjel fodren, un hee wudd mie dee fuaz jäwen?" Woo väl wieren daut? Weet jie, wan hee eenen Enjel jefodat haud, daut wia aul sea jenuach jewast, toom aul de Soldoten doa ombrinjen. Een Enjel es sea stoakj. Oba Jesus säd: "Mien Voda wudd mie fuaz 12 Legionen Enjel schekjen." Eene Legion en de reemische Armee wieren onjefäa 6000 Maun. En aundre Wieed säd Jesus, Gott wudd am fuaz 72.000 Enjel schekjen, wan hee doano roopen deed, wan hee daut wull. Oba hee wull daut nich. Hee deed daut nich. Hee leet sikj daut aula jefaulen. Hee gauf sien Läwen. Kjeena naum daut von am. Friewellich jinkj hee disen schwoaren Wajch fa die un fa mie. Wie sent dan bie de 15. Froag. Waut fa een Doot es ons Heilaunt jestorwen? De Auntwuat es: Hee es buta Jerusalem tweschen twee Merda jekjriezicht worden. Haft dit fa die ne Bediedunk? Hee es buta Jerusalem tweschen twee Merda jekjriezicht worden? Daut haft ne sea groote Bediedunk. Besondasch dit Wuat buta Jerusalem. En daut Oole Testament, wan doa musten Sindenopfa jebrocht woaren, dan must daut Stekj Vee, waut doa aus Sindenopfa golt, buta daut Loaga vebrent woaren. Doa worden uk dee Menschen, waut sikj veschuldicht hauden, waut jesteenicht woaren musten, dee worden daut uk buta daut Loaga. Irjentwaut, waut met Sind to doonen haud, must buta daut Loaga betolt woaren. Hia see wie Jesus, daut hee buta daut Loaga stoawen must, buta Jerusalem. Jerusalem wia je de heilje Staut. Hia durf hee nich stoawen. Wiels aul de Sinden opp am lagen, must hee uk buta daut Loaga stoawen. Un daut meent soo väl, daut hee Sind wia. Daut wia je krakjt, waut ekj ieescht laus. Gott haft am to Sind jemoakt. Well wie niemols sajen, Gott haft am to een Sinda jemoakt. Nä, Jesus haft niemols selfst jesindicht. Oba Gott haft opp am aul de Sinden jelajcht, soo daut hee aus Sind golt. Un doawäajen must hee buta daut Loaga stoawen, soo aus een Vebräakja. Un daut Bilt doavon, daut daut uk werkjlich soo wia, wia, daut aun däm Dach uk twee Merda, eena aun jieda Sied von am jekjriezicht wort. Un doamet es daut Bilt dan foadich: Jesus wort fa ons to Sind jemoakt, daut wie kunnen jerajcht woaren. Wie komen dan bie de 16. Froag. Wuarom must de Heilaunt aum Kjriez stoawen? De Auntwuat es: ons doaderch vom Fluch to erleesen, wiels daut steit jeschräwen: Veflucht es jieda eena, waut aum Holt henjt. En 5. Mose 21:23 steit daut jeschräwen, daut jieda eena, waut aum Holt henjt, es veflucht. Moses säd, wan doa een Vebräakja es, waut jie aum Holt opphenjen doonen, soo aus aum Boom opphenjen doonen, un daut wort eenjemol, dee saul nich äwa Nacht doa henjen, wiels daut es fa Gott een Jreil. Soon Mensch es veflucht. Un nu es daut soon schrakjeljet Bilt, daut Jesus fa ons een Fluch wort. Hee storf aus een schlemma Vebräakja. Hee wort aum Kjriez jenoagelt. Hee wort aum Boom oppjehongen, soo to sajen. Soo wudden de Juden daut vestonen haben. Un irjentwäa, waut aun soonen Boom hunk, daut wia een Tieekjen doafäa, daut hee von Gott veflucht wia. Un doawäajen steit daut hia uk em Katechismus: Hee es fa ons doa naun jehongen worden, wiels hee fa ons een Fluch wort, om ons vom Fluch to erleesen. Hast du Gott vondoag doafäa jedankt, daut opswoa du mol veflucht ver Gott wieescht un Gott die soo aunsach aus schuldich, kaust du frie sennen, wiels Jesus dienen Fluch opp sikj jenomen haft? Un daut Tieekjen doafäa es, hee hunk aum Holt, hee hunk aum Kjriez. Dan sent wie bie de 17. Froag, un dee frajcht: Es de Herr Jesus uk begroft worden? Un de Auntwuat es: Jo, see läden am en een nieet Grauf, waut en een Steen nenjehakt wia. Eenje Menschen vondoag betwiewlen, daut Jesus werkjlich doot wia. De Moslems, daut es eene groote Relijoon met Millionen Aunhenja, dee sajen, Jesus es niemols gaunz doot jewast, oba siene Jinja haben am jestolen un wada to Besennunk jebrocht un hee es langsom jesunt jeworden un doawäajen han eenje am nohäa jeseenen. Oba daut sent je groote Läajes. Daut lieet de Schreft nich. De Schreft lieet, daut hee werkjlich storf. Aus hee säd, daut es vollbrocht, dan wia de Erleesunk foadich un sien Läwen wia to Enj. Un et sajcht, hee gauf sienen Jeist opp no sienen Voda. Hee storf, hee wia werkjlich doot. Un siene Jinja naumen am un dee läden am en een nieet Grauf. Un daut sent je nich soone Jräwa aus wie kjanen, oba daut sent Lacha ooda Heelen, waut em Steen nenjehakt sent. Un dit wia een gaunz nieet Grauf, wua noch niemols wäa bennen begroft wia. Daut wia daut Grauf von Josef von Arimatäa. Hee haud sikj daut nenhaken loten fa am un fa siene gaunze Famielje. Soo wort et to dee Tiet. Un daut Grauf leet Josef de Jinja brucken fa Jesus. Un doa wort hee dan begroft. Best du dankboa, daut Jesus fa die jestorwen es? Ekj sie sea dankboa, daut hee miene Sinden aum Kjriez jedroagen haft, betolt haft, daut hee mie vom Fluch erleest haft. Hast du am aul doafäa jedankt? Wan du daut noch nich kaust, un wan du daut noch nich en dien Läwen soo erläft hast, dan kaust du daut vondoag fa die aunnämen. Doo daut doch, endäm du nu bäden deist. Leewa Herr Jesus, ekj dank die, daut du fa mie jestorwen best, daut du miene Sinden betolt hast. Ekj näm die nu aus mien Heilaunt aun. Un lot väle dit Jebäd nobäden. Amen.